lampon eh. Ito labo. Oh, wala. Tumaob yung truck. Lampon na yan eh. Ay, puta. Ay, tay, baka sumabog yan oh. Kumukuha yung ano. Gulong? Hindi, tumapon yung ano nila. Ano ba yung tumapon na yun oh. Shit. Ay, may bata pa. Huwag muna, dito muna tayo. Ay, bakit? Eh, may taktaw. May kotse, teka lang. Sige. Okay, tutok. Diyan, kumuha yung gulong. Ayan o. Sumabog eh, oh. Ayan oh. Okay. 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 Tilapia. Ayun oh, sumabog ko panloob. Isda. Oo. Tataob lang.